Nabi mengatakan, "Poloki salama, accueri parentana Puang Allahu Ta'ala." Nabi yang memerintahkan juga itu, tomatoa malebbikeng. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sitongeng-tongenna masyarakat di Kabupaten Bone ini, Pak, itu beraneka ragam. Engka rupa tau mengharamkan yang namanya maulid. Bahkan engka to rupa tau tidak ingin melaksanakan yang namanya barasanji. Ternyata jamaah, saya cari tahu agaro kira-kira passabarenna sehingga mereka tidak ingin membaca barasanji dan tidak ingin melaksanakan maulid. Sebenarnya alasannya, Pak, sederhana. Aga naseng, yakko mabbarasanjiki naseng ustaz, mammauliki naseng ustaz, itu seakan-akan lebih mulia Muhammad dibandingkan Allah. Masya Allah, Pak. Iyaro jawabanna. Sining tomatoa malebbikeng yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedangkan kita tahu dalam Al-Quran, tadi ayatnya saya sudah bacakan, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Puang Allah Ta'ala sendiri, Pak, massalawa, malaika'e massalawa. Baru Allah menyuruh kita. Jadi salawat itu bukan cuma Muhammad, Pak, yang minta. Ko de'da salawat Muhammad, de'da cippe. De'da salawat, de'da maulid, Pak, Muhammad itu tidak rugi. Tapi yang rugi adalah kita. Karena kenapa? Di balik membaca salawat, di situlah semua pintu langit akan terbuka. Iyaro tomatoa malebbikeng yang dirahmati Allah. Dalam kitab Barasanji itu kan isenna aga tellumi, Pak. Pertama, Barasanji itu adalah salawat. Yang kedua, sejarah. Yang ketiga, disemani ro amma'na indokna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena semua terkandung dalam kitab Barasanji itu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam melingkar di pohon jati. Salam hormat kami ucapkan kepada tamu yang di hati. Semoga Anda selalu mendapatkan cinta sejati. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi masya Allah la yasuqul khaira ilallah. Bismillahi masya Allah la yasrifus su'a ilallah. Bismillahi masya Allah ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masya Allah la haula wala quwwata illa billah. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul alim. Sadaqallahul azim. Sining tomatoa malebbiku, nennia selessureng malebbiku, jamaah maulid yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terhormat, kitanriangi alebbirenna Ibu Kepala Desa Congko, pakkangingi ade' korimi. Yang terhormat Bapak Imam Desa Congko, pakkangingi syara'e sengempaliwi agama. Yang terhormat, kitanriangi alebbirenna Bapak Danramil Kecamatan Barebbo dan yang mewakili Kapolsek Barebbo, dan terkhusus kepada tomatoatta yang sempat hadir di tengah-tengah kita, Bapak Letnan Kolonel Sudirman. Alhamdulillah wa syukurillah. Yang terhormat Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Barebbo, Bapak Babinsa, Babin Kamtibmas, dan seluruh warga masyarakat Desa Congko tanpa terkecuali. Alhamdulillah wa syukurillah. Marilah senantiasa kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sebaik-baiknya rasa syukur. Nato pada engkaki senantiasa massalawa lokka ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namamuarewi acara pada siang yang berbahagia ini, engka matoi nasabbi-sabbiro Nabitta Muhammad dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Langsung saja tomatoa malebbikeng, na karena mengingat waktu yang mepet, waktu asar sudah mulai mendekat, jadi saya urampe-rampengengi inti-intinna bawang. Jadi sitongeng-tongenna tomatoa malebbikeng, di lalenna kitta Barasanjie yang ditulis oleh Ja'far Al-Barasanji, nabacawi koro pabbarasanjie makkeda, "Wa barasa sallallahu alaihi wasallam wadiyan yadaihi alal ardi rafiyan rasahu ila sama'il aliyah, mumiyan bizalika rafa ila sudadihi wa ula, wa musiran ila rif'ati kadarihi ala sa'iril bariyah." Naiya sitongeng-tongenna tu Nabitta, siwettunna rijajiang nonno di lebo'na lino, nattulekkengi dua lima jarinna ko di lebo'na iye tanae, napacongawi riase'na ulunna, napaconga ulunna pabbenre i langie. Nadirampe di papassalenna wa barasa. Sitongeng-tongennaro Nabitta siwettunna peccu pole ko epponna riasengnge Aminah. Nabi Muhammad itu sudah berkhitan, bahkan pura rette posina, pura cillaki, nennia pura minyaki. Narekko meloki ro tangnga-tangngai, engkaga kira-kira anak lolo silalona jaji, pura cillakiwi enninna, pura minyaki gemme'na, pura rette posina? Saya kira, Pak Bu, maccenneki di dunia ini, di beberapa benua itu tidak ada. Iyaro mancaji tanra makkeda, iyenye Muhammad adalah bukan manusia biasa, melainkan dia adalah manusia yang luar biasa. Sedangkan lagi tomatoa malebbikeng, Allah sebutkan dalam Al-Quran, makkedawi Puang Allahu Ta'ala, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Maka kita diperintahkan untuk bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba narekko meloki ro tangnga-tangngai pentingna riasengnge salawat, jamaah, egana passuro napaturung Puang Allahu Ta'ala, mappammula sempajang, mappammula membaca Al-Quran, puasa, zakat. Tapi engka ceddi parenta, sebelum idi rupa tauwe atanna Puang Allahu Ta'ala, umma'na Nabi Muhammad yang kerjakan, dia terlebih dahulu yang kerjakan. Iya tegai salawat kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nekiya salawatna ro Puang Allahu Ta'ala lokka ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salawatna malaika'e, salawatna rupa tauwe itu berbeda. Jadi salawatna Puang Allahu Ta'ala itu pammase, kelebihan yang diberikan dari Allah kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada-padanna Muhammad itu ketika berjalan, engka tuttu ellung maccue ri yase'na ulunna. Maka ketika sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, magi nengka ellung maccue ri yase'na ulutta, sehingga cahaya matahari tidak terkena langsung ke badanta, ya Rasulullah?" Makkedawi Nabitta, "E sahabatku, seandainya de'gagai yenyi ellungnge lawawi cahayana matanna essoe, majeppunna hancuru matanna essoe, de' nulle tarimawi cahayaku yang luar biasa." Maka sahabat pun diam. Maka itulah dikatakan Muhammad adalah cahaya di atas cahaya, tomatoa malebbikeng. Maka salawatna yaitu malaika'e lokka ri Nabitta adalah parello doang. Egana ro biasa Nabitta melo mpunowi dari kafir Quraisy, dari bangsa Yahudi, dari bangsa Nasrani, ingin menghancurkan Muhammad, tapi tidak bisa. Karena kenapa? Engka malaikat sillawa-lawai. Utamanya itu adalah malaikat Jibril. Bahkan engka nengka sewa wettu, engka salah seddi rupa tau menghina Muhammad. Aga napau yengngi seddi sewa-sewa, makkada Muhammad itu miskin. Maka ketika Nabi diam, datang malaikat Jibril langsung memeluk baginda Muhammad. "Ya Rasulullah, nagaki towi ye, kenapa engkau termenung? Apakah nelleki naseng to mapeddi, ya Rasulullah?" Nabitta terdiam. Tapi aka apa kata Jibril? Makkada malaikat Jibril, "Ya Rasulullah, ko tongengngi iyye rupa tau nasengngi orang miskin, tajengngi, iyaro gunung Uhud akan kujadikan bongkahan emas." Tapi aga naseng Nabitta, Pak, Bu? Makkadami Nabitta, "Tidak usah. Tidak usah." Jadi, iyaro salah seddi hikmah sipa'na Nabitta tawadu, rendah hati. Jadi, idi rupa tau jangan sekali-kali mabangga-bangga. Nappi matti 10 juta doina di bangnge, de' napa nilopi wa ada. Iye, nappi matti menre enre pangkat jabatannya sedikit, namoni sitampi bolana de' tolo mewi ada. Namoni engka otona, Pak, biasa harganya, bahkan tomatoanna napakatuna to. Jadi orang-orang seperti ini jauh dari sifat baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian salawata idi rupa tauwe adalah berupa pangkaukeng nenniya bicara. Wagi wakkeda bicara, na karena yatu ko makkedaki Allahumma salli ala sayyidina Muhammad itu salawat. Tapi engkapa salawat mallahireng. Iya tege riaseng salawat mallahireng, yaitu dipigau'i passurona Puang Allahu Ta'ala. Begitu pula diikuti langkah-langkah sunnah-sunnah salompena Nabitta. Nah, karena kenapa Nabi mengatakan, "Koloki salama accueri parentana Puang Allahu Ta'ala." Nabi yang memerintahkan juga itu, toma-toma malebbikkeng. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sitongeng-tongenna masyarakat di Kabupaten Bone ini, Pak, itu beraneka ragam. Engka rupa tau mengharamkan yang namanya maulid. Bahkan engka to rupa tau tidak ingin melaksanakan yang namanya barasanji. Ternyata jamaah, saya cari tahu agaro kira-kira passabarenna sehingga mereka tidak ingin membaca barasanji dan tidak ingin melaksanakan maulid. Sebenarnya alasannya, Pak, sederhana. Aga naseng, yakko mabbarasanjiki naseng ustaz, mammauliki naseng ustaz, itu seakan-akan lebih mulia Muhammad dibandingkan Allah. Masya Allah, Pak. Iyaro jawabanna. Sini toma-toma malebbikkeng yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedangkan kita tahu dalam Al-Quran, tadi ayatnya saya sudah bacakan, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Puang Allah Ta'ala sendiri, Pak, massalawa, malaika'e massalawa. Baru Allah menyuruh kita. Jadi salawat itu bukan cuma Muhammad, Pak, yang minta. Ko de'da salawat Muhammad, de'da cippe. De'da salawat, de'da maulid, Pak, Muhammad itu tidak rugi. Tapi yang rugi adalah kita. Karena kenapa? Di balik membaca salawat, di situlah semua pintu langit akan terbuka. Iyaro toma-toma malebbikkeng yang dirahmati Allah. Dalam kitab Barasanji itu kan isenna aga tellumi, Pak. Pertama, Barasanji itu adalah salawat. Yang kedua, sejarah. Yang ketiga, disemani ro amma'na indokna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena semua terkandung dalam kitab Barasanji itu. Jadi, toma-toma malebbikkeng, tidak usahlah makkeda aja na mappakkoro, jangan melarang yang baik-baik. Engka matu makonja idamparangi. Ammaulikeng batu tamparang, tapi engka pakkonro pabboto, pappabbitte manu bertaruh, ditamparangi. maka tidak usahlah mencampuri. Bahkan makkeda Puang Allahu Ta'ala, jangan mencampur adukkan yang hak dengan yang batil. Jangan mencampur adukkan yang jelek dengan yang baik. Maka pallaisengngi anu makonjae, patettongngi anu madecengnge. Jamaah yang berbahagia. Jadi silakan kerjakan tomatoa malebbikeng. Narekko madecengngi, magello wasselena, tajamai. Tapi ko makonja wasselena, tidak usah kita kerjakan. Tomatoa malebbikeng yang berbahagia. Kemudian selanjutnya, sitongeng-tongenna matti esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala, engka eppa rupa tau massesse kale. Yang pertama, iyanaritu rupa tau massesse kale adalah rupa tau narekko purawi massempajang, magatti ladde tettong pole ko ri sempajanna. Namakkedami Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku hadisena, "Man qara'a ayatal kursi dubura kulli salatin maktubatin lam yamna'hu min dukhulil jannah illa maut." Nanigi-nigi rupa tau pura massempajang, tudangi cinampe, kemudian berzikir dan berdoa, antara surugana alena amatengenna bawang lawangi, Pak. Na mega to makkokko alirang tomatoa malebbikeng, tapi tiada contoh. Witaro jamaah, narekko pura mabbere selleng imangnge, luttu toi. Pura mabbere selleng imangnge, tettong toi pa massempajang sunna. Dan kita memang dianjurkan oleh Baginda Muhammad. Makkedaki iya ummana ka Muhammad, tapi engka napodai tapi gau'i. Iya. Bahkan makkeda gurutta, ko engka rupa tau tidak ingin berzikir, tidak ingin berdoa, berarti orang ini sudah tidak butuh dengan Allah. Natuangani alena, tomatoa malebbikeng. Banyak, Pak. Banyak tomatoa malebbikeng begitu. Jadi ko puraki massempajang, duduk sebentar, berzikir, berdoa, baca ayat kursi. Iyatu ko mateki, dega tawata, Pak, sangadinna suruga. Yang kedua, to massesse kale matti esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala, iyanaritu rupa tau malessi teme tettong. Mohon maaf, tomatoa malebbikeng. Yang kencing berdiri itu laki-laki, degaga makkunrai, ko engka makkunrai teme tettong itu calabai, jamaah. Jadi kencing berdiri sebenarnya itu dilarang, tomatoa malebbikeng. Kenapa? Mohon maaf, di lalenna yenye ulutta, kepala kita ini terdapat tujuh lubang. Iye, dua mata, dua telinga, dua hidung, satu mulut, jadi pitu. Dalam ilmu fikih, agi-agi massukoro itu tidak membatalkan sholat. Tapi taddampengekka, engka dua lubang di bawah, tapamaneng. Ada dua lubang di bawah, agi-agi massukoro itu membatalkan sholat. Taddampengekka maraja, tomatoa malebbikeng. Jadi mabbiasa ko puraki massempajang, sementara kita sholat itu, napuraki teme tettong, Pak, iyatu ko teme tettongngi, de nassu maneng teme, musti engka leppang, dan itu keluar sedikit demi sedikit dan tidak tuntas. Maka sementara massempajangngi puraki teme tettong, yakin dan percaya, pattengngangngi massempajang, engka mopa teme massu taccedde-cedde, itu batal sempajangnge, Pak. Iyaro naccangi Nabitta, tomatoa malebbikeng. Kemudian yang ketiga, to massesse kale matti esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala, iyanaritu rupa tau narekko nangkalingawi asenna Nabitta riteppu, na de'na salawa lokka ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang keempat, rupa tau matti massesse kale di esso ri munrinna matti Puang Allahu Ta'ala, iyanaritu rupa tau narekko bangngi tauwe di masigi'e, de'na baliwi pabbangnge nasibawai madeceng. Maka perhatikan iyaro eppai pappasenna Nabitta, insya Allah engkaki salama matti lino nennia akhirat. Yang ketiga, tomatoa malebbikeng, sebelum saya turun, iyatu Nabitta nappasengeng makkeda, aja lalo gaga engka rupa tau nasalaiwi akhlak ampe kedo makessing ko watakkalena. Nah, karena kenapa? Makkedami to maccae, adab iyarega akhlak itu di atas daripada ilmu. Iyarega to makkeda orang berilmu belum tentu beradab, tapi orang beradab sudah pasti berilmu. Magi nakkeda mappakkoro, Pak, saya mohon maaf. Banyak sekarang orang pintar. Iya, jabatannya luar biasa, kekayaannya sangat luas, makkotoparo ilmunya sangat banyak, tapi akhlaknya kosong, iyarega nol. Biasa dita di kota-kota besar, sepatunya millo, dasinna palliwa lampe lettu ko ri posina, majjas, irenjo gamme'na, Pak, naik mobil mewah, tapi ko labe'i di olota temmappatabe. Berarti orang ini akhlaknya tidak ada. Bahkan ko mabbicarai mapesse timunna, Pak, dibandingkan ladangnge, seakan-akan dia yang punya kuasa. Maka pesan Baginda Muhammad, "Jangan seperti itu umatku." Nah, karena kenapa? Lebih magelloi, lebih malebbi to engka ampe-ampe madecenna dibandingkan orang yang tinggi ilmunya tapi tidak ada adabnya. Iyatu Nabitta dipanggil Nabi besar, dipanggil sallallahu alaihi wasallam bukan karena kekayaanna, tennia karena asugirenna, tennia karena amaccangenna, tapi aga, yaitu akhlaknya. Dalam Al-Quran, Pak Bu, dikatakan, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Akhlaknya Muhammad itu luar biasa. Ampe kedona Nabitta makessing. Kenapa? Maka itu dia dipanggil Nabi besar. Di antara banyaknya Nabi, Pak Bu, de'gaga diobbi Nabi besar. Allah tidak berkata Nabi besar Adam. De' nakkeda Puang Allah Ta'ala Nabi besar Ayub. Allah tidak katakan Nabi besar Daud. Allah tidak katakan Nabi besar Sulaiman, tapi makkeda Puang Allah Ta'ala Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, artinya aga, napakarajawi Nabitta nakarena malebbi ampena. Jamaah, oh jamaah, Bu, sebelum saya turun, engka ceddi ilmu melo palebangekki. Jadi ini penting, Bu, di, taperhatikan 5 menit. Iyatu biasa rupa tauwe, iyatu biasa, Pak, rupa tauwe, narekko lokkawi di kuburu'e, narekko purawi nalimpungi kuburu'e, kemudian itu biasa, Pak, mala tanah, ambil tanah, naleboi, kemudian nappiangi lokka di kuburu'e. Sebenarnya itu sudah betul, tapi carana yang salah. Maka ini harus kita luruskan, tomatoa malebbikeng. Jadi yang pertama adalah, narekko engka rupa tau pura mate, pura talemme, sebelum kita pergi, dilimpungiwi lapong to mate, ala laloki boro tana taleboi, nappa tappiangi lokka di kuburu'e, tabacawi pertama, "Minha khalaqnakum." Bettuanna pole koko tanai dipancaji. Yang kedua, alaki tana talebosi tappa tappiangi, tabaca makkeda, "Wa fiha nu'idukum." Artinya, diparewe tokko lokka di tanai. Yang ketiga, appiassiki tana, Bu, ketiga, tappa tabacai, "Wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Bettuanna, engkau juga nanti akan dikembalikan dari tanah. Jadi, ero tomatoa malebbikeng, sebenarnya masih banyak, tapi waktu mepet. Iya, saya kira tomatoakku coba nani tudang. Jadi, mungkin sekian yang sempat sampaikan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.